Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа, адипломатиатә хырхарҭақәа уҳәа ирацәоуп аиԥылараҿы ишьҭахыз азҵаарақәа. Аиԥылара Москватәи аҳәынҭқарратә институт астудентцәа ахьалахәыз аҵакы еиҳагьы иарӷәӷәоит. Ари аҵараиурҭа акыр шықәсқәа аҿиара амҩа иануп, иара аԥыжәара змоу аинститутқәа иреиуоуп. Уи атәы ицәажәараҿы иалкаан иазгәеиҭеит Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Иара убасгьы Москватәи астудентцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аихьӡарақәа ртәы. Анаҩс ажәа иман адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Иара Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аусеицура азҵаара арӷәӷәараҿы ари аиԥылара акырӡа шаҵанакуа азгәеиҭеит. Анаҩс асасцәа ирыман алшара азҵаарақәа рыҭира, урҭ ртематика еиуеиԥшмызт. Ҳәарада, жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рхырхарҭала аҵара зҵоу астудентцәа азҿлымҳан ҳаамҭазы аҳәынҭқарра аҿиаразы иҟоу алшарақәа рҟынтә ҳҳәынҭқарра аԥхьагылара знаҭо ашьаҿақәа ртәы. Инал Арӡынба инаҵшьны иазгәеиҭеит астудентцәа злацәажәоз азҵаарақәа ҩганктәи аусеицураҿы хра злоу шакәу. Жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа рзы Москватәи аҳәынҭқарратә институт астудентцәа ари аиԥылара аԥышәа ду рынаҭоит, ирҳәеит ишырҭаху ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәараҿы рлагалагьы ыҟазарц. Мы обсудили очень важные вопросы будущего сотрудничества и настоящего сотрудничества между Россией и Абхазией, познакомились с молодёжью Абхазии и считаем, что в будущем, когда, возможно, мы тоже займём какие-то позиции, абхазы и мы будем дальше сотрудничать и развивать наши экономики, наше политическое, культурное сотрудничество. Наверное, это и есть цель сегодняшнего визита. Аиԥылара иалахәын иара убас Аԥсны агәадуреи Аԥсны аԥеиԥши апроектқәа рхаҭарнакцәа. Асоциалтә платформа Аԥсны аԥеиԥш аҵхантәаҩы Милана Ҳашԥҳа илҳәеит апроект иабзоураны ҳҿар алшара шрымаз Урыстәыла еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟны аԥышәа аизырҳара. Иахьа имҩаԥысит Урыстәылатәи астудентцәеи Аԥсны аҵара зҵоу астудентцәеи ҳаиԥылара. Уи аиԥылара даараӡа ҳаигәырӷьоит. Астудентцәа алшара рыман ирҭаху азҵаарақәа рыҭара. Насгьы ҳалацәажәеит еиуеиԥшым апроектқәа, иҳәап, аконкурс, Аԥсны имҩаԥысуа аконкурс Аԥсны агәадура, насгьы егьырҭ апроектқәа. Астудентцәа еснагь ргәы азыҳәоит аихьӡара дуқәа раарԥшра, досу иҭахуп ихы ԥишәарц, идыррақәа иазирҳарц. Убас еиԥш алшара рыман ари аиԥылара алахәылацәа. Насгьы иҳәатәуп, ишьҭыхыз азҵаарақәа рыбжьара ишыҟаз аҵарадырра аусхкы иазырхоугьы. Ҳазҭагылоу аамҭа иаҳзаанаго атехнологиа ҿыцқәа рхархәарала аҵарадырра ахырхарҭа иҿыцу аҩаӡарахь анагара алшоит. Ари инарҭбааны иалацәажәан аиԥылараҿы. Рыҿцәажәеит, азҵаарақәа ирымаз рҭиит, Аԥсны аҭагылазаашьа, аекономикатә ҭагылазаашьа, аполитикатә зҵаарақәа цәырыргеит. Убас иҵегь сентиабр мзазы ааԥхьара раҳҭоит дара рфакультет ирымоу анапхгареи аректори убас еицәажәан, аиҿцәажәара ҳаман, Аԥсны Ахада идҵала иааҳгоит ԥыҭҩык лекциақәа, семинарқәа мҩаԥыргартә еиԥш, мастер-класс ҳасабала ҳара ҳстудентцәа рзы, ҳҵаҩцәа рзы, ашкол иалго. Ҵакыс иамоу аҳәынҭқарра ӡырнагоит ҳаԥхьаҟатәи адипломатцәа, ачынуаа, мамзаргьы ҳәап, аӡә журналистхап, аӡә адырҵаҩхап, Аԥсны анибо, ауниверситет аамҭазы игәаҿы иаанхоит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз иҳәан, аҿар шракәу изыбзоуроу аамҭа иҳаднаҵо ааԥхьарақәа рыдкылара, анаҩс ҳҳәынҭқарра арҿиара иахәо аҟаҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.